Au départ, on a fait un constat simple. Le plus important pour un client, c'est qu'on soit un partenaire proche de ses besoins. Et donc, que son véhicule reste un maximum de temps sur la route. Alors Renault Trucks a imaginé le service Start & Drive Excellence Predict, la solution de maintenance prédictive innovante qui rassemble deux ingrédients essentiels, le meilleur de l'humain et de la technologie. Aujourd'hui, on suit près de 10 000 véhicules sur toute l'Europe et on a réussi à anticiper plus de 4 000 pannes depuis 2019. Concrètement, cette offre s'appuie sur 4 composants essentiels. Un plan d'entretien connecté est donc parfaitement adapté à l'usage de vos véhicules et de vos métiers. Vous bénéficiez en plus de la mise sous surveillance de certains composants d'usure, comme par exemple la batterie, l'embrayage, les plaquettes de frein. À tout cela s'ajoute une technologie innovante de prévention de panne en temps réel, sur 80% des composants pouvant entraîner une immobilisation. Enfin, un travail collectif et collaboratif entre tous les acteurs de Renault Trucks et de son réseau permet une gestion proactive de la maintenance de vos véhicules. La planification des interventions regroupées en optimisera l'immobilisation. La nouveauté qui viendra enrichir cette offre sur 2021 et qui sera disponible sur les nouvelles gammes TC et K, c'est la prestation de mise à jour à distance des calculateurs de vos véhicules. La performance de vos véhicules sera constamment améliorée sans perdre de temps. Et voilà, c'est ça Start & Drive Excellence Predict. C'est prédire l'imprévisible. Ainsi, Renault Trucks préserve un maximum le temps d'exploitation des véhicules de ses clients pour plus de sérénité. C'est une offre de service à la fois innovante et unique sur le marché.